Aji bi manu bishi ahise. Phojir na thake te bi manu bishi ahi, etu para time hodai halibole hoi jai. Time najani kene ahi jai koi. Etu 9 AM to 4 PM. Tate to fasting na de. Khali 9 para healing kuribo. 9 para healing kuribo sam 4 baji tok. Time bi hale. Aru rasta le etu hobo. Yate hobo rasta tu. Gari echa jaise. Duita tu. Aru ase. Etu notun building thakibo. Aru greenhouse etu lamba thakibo de. Notun Jivan Prayer Home. Tai tu sob kidney biya hoine theng hat sob phuli kene khara kuribole bi tok bi napare. Etia tu khara bi parise. Aru khara kuribi tu aram hoise na nai? Khara kuribi, age tu buhibo napare koise na? Dawai nakhabi aru, sob face tok phuli ase tu. Etia tu phot uthi ase tu. Aru buhibi tu. Sida buhi sabi tu ephale. Ephale bisi bikhai na. Sob phuli ase tu. Tai tu theng, face tok phuli jaise. Bhal para jabi de. Mon district para aha khan. Aram hoise na apni bi theng olop tu? Etu vaccine mara la ase. Bisi ahe etu la. Pari ase tai tu. Bhal para jabi. Napare na, ene ghor te buhibole. Napare na? Etia tu theng khan sob phula pura ase. Etia tu tai bi buhibole pari ase. Berai sabi. Halka janise na jana nai ghor para aha? Halka ase na? Phuli jabo, apni sob face tok phulise to. Dawai aru nakhabi. Aram hoise. Kene ase apni to? Matha bikha, gola bikha? Ha? Juakali rati mangso khai dise bla? Na aji morning? Nakhabi de. Nahole bikhai thakibo mangso khaile to. Kene ase baba duijon tu? Ama aru baba tu. Halka janise na jana nai? Biswas khan to bahut bhal hoi jai de. Nijor pray bi kuribo lage na. Aram hoise? Berabi. Kiman sal hoise ka? 5 sal upor hoise bla? Ha? Bisi serious etu pari ase, hoile bikha piche te tu, phula piche te tu. 5 sal nisina. 5 sal. Dawai nakhabi de, apni sob face tok phuli ase. Tai tu bisi dawai khai ni face khan sob theng khan phuli ase. Tight hoi jai theng bi buhibole hole bi etia tu buhibo pari ase. Dawai nakhabo aru. Kidney khan sob biya hoa para he theng sob phuli ase. Etia tu sob asis pabi de, Notun Jivan channel sa khan. Tai bi aram paise. Halka janise to na? Healing paise. Aru mas mangso nakhabo de. Etu theng hat, matha, face sob phuli ase na. Etu aram nahobo. Dawai bisi khale etu khan sob suki jai. Dawai nakhabi. Painkiller he ase dawai tu. Painkiller bisi khale manu bisi deri nabache tu. Kara ase painkiller. Pratna kuribi, fasting kuribi, dry fasting 40 days, 21 days, ena kuribi. Cancer bi bhal hoi jai. Isor tu sob pare, de. Etu ase moi la channel tu, Notun Jivan Prayer Home. Etu ase. Ete dobaile apni khan rasta sob location pai jabo de. Sob asis pabi Notun Jivan channel sa khan. Amen.